بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьалеха нилъ киназдаго лъалаха Рамазан моцӀалъ жанир рукӀин. Гьединго цинги нилъее киназего цинги тӀаде щвана хираб Рамазан моцӀ, гьелъул бащалъиги ана. Цебе буго цинги гьелъул бащалъи, жинда жаниб хирияб Лайлатул Къадралъул сордоги бугеб, цинги гьединго жинда жаниб кутакалда цинги гӀибадат-тӀагӀат гьабизеги хиралъиги бугеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги кутакалда ахиралда Рамазан моцӀалъ цӀакъ тӀадчӀей гьабулеб букӀана машкӀидалда игӀтикаф гьабиялда, гӀибадат гьабиялда. Аллагьас цинги нилъее киназего гьединаб къагӀидалда цинги гьаб моцӀ тӀобитӀизе тавфикъ гьабеги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Цинги лъабго жо бугила жинца инсан хвасар гьавулеб, гьединго лъабго жо бугила жинца инсан гьалак гьавулеб. Гьеб лъабго жо щибин абуна жинца инсан цинги хвасар гьавулеб, гьеб кколин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебесеб: «تقوى الله في السر والعلانية». Нилъ кидаго Аллагьасукьа хӀинкъун рукӀин, балъгоги тӀасахунги, жаниса рахъги нилъер кидаго Аллагьасукьа хӀинкъун букӀин ракӀги, гьединго тӀасахунги загьиралдаги нилъ кидаго Аллагьасдаса хӀинкъун рукӀин. Цинги нилъ рукӀине бегьуларо цинги нилъер кӀалалъ бицунеб жо батӀияб, ракӀалъ гьабулеб жо батӀияблъун. Цинги гьединан ругонани, цинги нилъер иш лъикӀ кколаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, кӀиябго рахъ, гьаб кӀалалъ бицунебги, рекӀелъ бугебги цохӀо релълъараб букӀин кколеб кӀиябго, щибниги батӀалъи гьечӀогун. Аллагьас нилъ киналго гьединалъун гьареги. Гьеб кутакалда цинги тӀад кӀвар кьезе ккараб жо буго, цинги жакъа заманалъ жаниб, цинги нилъ, цинги гӀемер къваригӀел гьечӀун гаргадула гьаб кӀалалъ, щиб жо абунаниги нилъеда лъазе ккола, нилъер кӀалалъ бицараб жоялъ нилъеца жаваб кьезе ккола. Нилъеца кӀалалъул къватӀибе анищ, гьеб жо нилъедаса ана, гьеб малаикзабаца хъвана, цинги нилъеда цебе лъезе бугеб жо буго гьеб Аллагьасда цере чӀараб къоялъ. КӀиабилеб щибин абунани нилъ хвасар гьарулеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб: «وكلمة الحق في الرضا والغضب». ХӀакъаб, битӀараб рагӀи ццин бахъараб хӀалалъулъги, разияб хӀалалъулъги. Жив разилъун гӀодове ччан, цинги воха-хинлъун вугеб махалъги, гьединго ццин бахъараб махалъги, кӀиябго хӀалалъулъ абулеб рагӀи хӀакъаб букӀине кколин нилъер. Цинги ццин бахъараб махалъ тӀекъеб абун, рази вугеб махалъ битӀараб абун, гьедин рукӀин бегьуларел нилъ. Нилъ хвасарлъулеб жо рагӀи гьеб бугин абулеб буго. БитӀараб хӀакъаб жо аби разияб хӀалалъулъги, ццин бахъараб хӀалалъулъги. Кидаго цинги гьебги кутакалда тӀадчӀей гьабизе ккараб, цӀуни гьабизе ккараб жо ккола, цинги гьеб гьединго мунжияталдаса кколеб бугеб, нилъ хвасар гьарулеб жоялдасан кколеб бугеб. Гьединго: «والقصد في الغنى والفقر». Цинги кидаго рес бугеб хӀалалъулъги, цинги бечедаб хӀалалъулъги, мискинаб, цинги язихълъи, къварилъи тӀаде бачӀараб хӀалалъулъги цо къагӀидалда вукӀин. Ният кидаго цохӀо къагӀидалда букӀин, гьес гьабулеб жо гьеб кӀиябго хӀалалъулъ цо къагӀидалда вукӀин. Цинги гьебги кутакалда тӀадчӀей гьабизе ккола, мисалалъ босун, чи рес бугеб махалъ, цинги кутакалда разиго, цинги сахаватго, цинги гьеб гуро цогидаб кинабго гӀемераб лъикӀлъи букӀун гъосаса бачӀунеб. Гьанчи ресухълъи тӀаде бачӀараб махалъ, цинги гьеб Аллагьасул ишлъидалха, гьеб махалъ цинги гъов чи хисизе бегьуларо. Гьединго гӀаксалдаги батӀалъи гьечӀо, гьединан цинги хӀаракат бахъизе ккола кӀиябго хӀалалъулъ цо къагӀидалда вукӀине. Мугьликаталин абунани, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб, инсан жинца гьалак гьавулеб жо. Гьебги: «فشح مطاع», нилъ бахилаб, нилъ разияб бахиллъи. Ай, нилъ разияб цинги, нилъер черхалъ къабулги гьабун, цинги нилъеца щибниги гьелде данде рагъги бачӀого, нилъелъ бахиллъи букӀун инсанасулъ. Цинги гьеб бахиллъиялъе поддаватьсаги гьарун, гьелъ абухъе абураб къагӀидалда рукӀун гьединан чӀей. Гьеб жо кутакалда какараб жо буго. Цинги садакъа кьейин абураб махалъ садакъа кьеялда хӀаракат бахъун, бажарараб къагӀидал нафс къинабун, нафсалда данде рагъ гьабун, гьединан рукӀине кколаха цинги, гъоб شح مطاع букӀинчӀого букӀине ккана нилъер чорхолъ, цинги нилъ жинда разияб бахиллъи. Цинги гьеб кутакалда какараб жо буго чиясе. «وهوى متبع», гьединго цинги нилъ гьалак гьарулел жоялдасан ккола кӀиабилеб, нилъ жинда нахърилълъараб нилъер нафсанияб цинги гьава, нилъер нафсалъе бокьараб жо гьаби. Цинги гьелъ абураб жо гьабулеллъун нилъ рукӀин. Гьеб жоги кутакалда цинги какараб, нилъеца хал гьабизе ккараб жо буго, нилъеца гьабулеб жо. Цинги нилъеда, цинги лъалаха, цинги шаргӀалда кин бугеб, цинги шаргӀалъ бахъун кин бугеб, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кин абун бугеб, гӀалимзабаца кин бицун бугеб, имамзабасан кин бачӀун бугеб, цинги чӀахӀиял чагӀаца, Аллагьасул вализабаца кин гьелъие баян кьун бугеб, цинги нилъеда гьелъул хӀакъалъулъ гӀемераб жо лъала. Цинги нилъеца гъоб цо жо бихьараб мехалъ, цинги нилъ кидаго цогиясухъ балагьула. Цогиясухъги балагьун цинги нилъеца бицуна, цинги пуланав цӀаларав чияс гьадин абун бугилин абун, цинги шаргӀалда гьадин бугилин абун, цинги живго вацӀцӀадги гьавун, гъов гъоб гьабулев вугевлъун, квешлъи гьабулев вугевлъун, гьагъадинан кӀалъал нилъ кидаго. Гьединалъун рукӀин бегьуларо, гьединго цинги устарзабаца абураб рагӀи, гьедина гьеб бакӀалда хӀалтӀизабул нилъеца, цинги нилъедаго хурхараб, цинги гъосие хӀалтӀизабулеб гӀадина нилъееги абураб букӀуна гъоб. Нилъееги кколеб букӀуна гъоб, нилъеца бищун цебе нилъедасанлъи байбихьизе кколеб. Гьединан цинги нилъ рукӀине ккола нилъерго хӀисаб гьабулевлъун кидаго. Жакъа заманалда хал гьабураб мехалъ нилъ нилъерго хӀисабалдаса машгъуллъизеги машгъуллъун, гъафуллъизеги гъафуллъун, гӀадамазул хӀисабалда руссун руго. Гьеб хӀисаб нилъее хӀасил бугеб хӀисаб гуро, гьаб дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги цинги пайда гьечӀеб, нилъее заралияб хӀисаб буго гьеб. Цинги Аллагьас нилъее цинги гьеб хӀисабалдаса нилъерго хӀисабалда руссине тавфикъ гьабеги. Гьединго лъабабилеб мугьликаталдасан цинги инсан жинца гьалагавулеб жоялдасан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб, «Ва игӀжабул маръи бираъйигьи», гьабги кутакалда цинги кӀвар бугеб жо ккола, инсан жиндирго пикру гурони жинда бихьун кӀутӀи. Жиндирго нафсанияб, жиндирго цинги бачӀараб загьирлъараб пикру гурони цоги пикру хал гьабун кӀутӀи чияс. Цинги гьеб гурони тӀокӀаб батӀияб пикру букӀунарин абун, тӀокӀаб батӀияб пикру гурищин букӀунин абун чи вукӀин. Гьеб жо буго кутакалда чиясул ахӀмакълъи. Гьелъ цинги гьелъ рехула гъоркье чи. Гьединан тӀирун чӀезе бегьуларо. Цинги гӀалимзабаца бицараб, цинги устарзабаца бицараб, гӀакъилзабаца бицараб, лъикӀал чагӀаца бицараб жо къабул гьабулевлъун, гьезда нахърилълъуневлъун, гьезие мутӀигӀлъулевлъун нилъ рукӀине ккола. МутӀигӀлъулевлъун, нахърилълъуневлъун нилъ гьечӀонан гьаб исламалъул нухда, гьеб исламалъул нух ахирал цинги битӀун ккей цинги щакаб буго. Кутакалда цинги гьебги лъабабилеб цинги мугьликатасан ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги цинги, нилъеда цере арал чӀахӀияз нахърилълъине, хасго цинги нилъеда лъалаха нилъер росулъ вукӀана СагӀид-афанди, къуддиса сирругьу, гьес нилъее цинги бицун тараб, щивасда лъала хӀакъикъаталда, гьес абурабги, гьес бицарабги, гьес цинги хъварал нахъе тарал тӀахьал руго. Гьел тӀахьал хӀакъикъаталда нилъеца хӀалтӀизе гьарулел ругищин абунани, цӀалулел ругищин абунани, цинги тӀад кӀвар кьола бугищин абунани, гьечӀин абизе бегьула, гьечӀин абизе бегьула хӀакъикъаталда цинги гьеб, гъоб кӀудияс СагӀид-афандияс абураб жо, цинги гӀемер нилъеда гьеб гьес абураб жо цогидасда хурхунха, цогидасда хурхун лъалеб батул кинадуго. Гьаб жинцаго гьабиялда хурхун ракӀалдецин щоларо, цинги жиндаго тӀаде гъодинаб хӀал, гъодинаб къо бачӀараб мехалъ. Гъоб инсанасул Аллагьас, СагӀид-афандияс, къуддиса сирругьу, гъоб жиндирго тӀехьалда жаниб хъвалеб буго, гъоб инсанасул Аллагьас 40 къоялда жаниб цо нухалъ хӀалбихьи гьабичӀого толарила. Аллагьасул рахъалдаги гъосдаги гьоркьоб бугеб жоялда сорухъа хӀалбихьи гьабичӀого толарила. Цинги жив-живин абун кидаго вукӀин, гъоб мекъи кколеб буха чиясул, цинги гьелъ бокьараб къоялъ, бокьараб мехалъ 40 къоялда жаниб цо нухалъ гъосда тӀаде хӀалбихьиги тӀамун, гьагъав чи, цинги Аллагьас цинги цо дагь вагъа-вачаризе гьавичӀого толеб гьечӀо. Гьелъ нилъ кидаго рукӀин ккола цинги исламалъул нухда, цинги Аллагьасул нухда. Нилъеца цинги гьанже рагӀи кьела цо дагьаб нилъеего насихӀаталъе, цинги нилъерго закаталъул старший АхӀмадие. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Нилъ гьаб иманалда ругел, гьаб исламалда ругел. Масала, нилъер киназегоги лъала нилъер иманалъул рукнаби, анлъабго рукну: Аллагьасда иман лъей, малаикзабазда иман лъей, тӀухьдузда, аварагзабазда, ахир къиямас къоялда, къадаралда нилъер иман лъей, гьел рукнабазда нилъер ракӀчӀун букӀине ккола. И цо чанго кӀвар бугеб, масала, советин абил холде кьезе бокьун буго иман нилъер щулалъиялъул рахъалъан, нилъер иман щулалъизе кканани, нилъер щиб букӀине кколеб. Масала, тӀоцебесеб буго, кидаго щибаб какда хадуб нилъее гьаризе рекъола Аллагьасда нилъер иман щулалъагийин абунха. Щайин абунани, щайгурелъидал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, Аллагьасде гьарулев чиги, гьаруларев чигийила, масала, чӀагоясдаги хварасдаги гьоркьоб бугеб гӀадинаб разница букӀунел гьесул. Аллагьасде гьарулев чи чӀагояв чи гӀадин вукӀунилаха. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعوني أستجب لكم», нужеца диде гьарила, жинца нужее жаваб кьечӀун теларин абун. Гьелъ нилъеца щибаб какда хадуб гьаризе лъикӀаб буго нилъер иман щулалъагийин абун. Хадуб буго кӀиабилеб, иман щулалъизе кканани, нилъеца гьалмагълъи, гьудуллъи гьаби лъикӀал чагӀигун. ЛъикӀал чагӀигун нилъеца гьудуллъи гьабулеб бугонани, гьениги нилъер иман щулалъулха. Аварагасул гьединго хӀадис бугелъидал: «المرء على دين خليله», масала, чийила жиндир гьудуласул диналда вукӀунин абун. Гьанчи нилъер гьудул вугонани, исламалде данде кколарел жал гьарулел, масала, сигарет цӀай бугӀадаб бугонаниги, гьеб гури цогидабгиха, Гьемаца гьединал чагӀазе гьудуллъи гьабиз, нилъеда гъол руссинаризе кӀола гьечӀонани, гьезаса рикӀкӀалъарал нилъее лъикӀ буго. Хадубги иман щулалъиялсан буго, диналъул вацал, 25 как нилъеца заманалда бай. 25 как нилъеца заманалда балеб бугонани, гьелъулги нилъер иман щулалъиялъе гьемаца сабаб бугила гьеб. 25 как нилъер заманалда балеб бугони, хасго боголил как. Гьеб рогьалил боголил как нилъеца заманалда жамагӀаткун балеб, гьениб бищун нилъеда гьоркьоб шайтӀан хӀалтӀунеб гӀуж рагӀула гьеб. Гьелъ шайтӀан гьеб къинеги гьабун, гьениб нилъеца рогьалил какги, боголил какги хасго жамагӀаткун заманалда нилъеца балеб бугони, хутӀар кинал какалги, гьебги нилъее сабаб бугила иман щулалъиялъе. Хадубги абулеб буго, Аллагьасул къадар нилъее тӀаде бачӀараб, лъикӀаб букӀа гъоб къадар, квешаб букӀа, гьелда нилъ рази рукӀин. Гьелда нилъ рази рукӀиналдалъун нилъер иман щулалъулеб буго. Гьанчи лъикӀаб къадар щибин абунани, Аллагьас, гьемаца, цойдасанго дуе гӀемераб боцӀи кьуна. Гьемаца гъоб боцӀи кьураб мехалъ, гъоб жамагӀаталъ какде хьвадун вукӀаго гьачи жидер хӀалтӀу заман гьечӀин абун какде хьвадичӀогун чӀун яги как замана бачӀогун чӀун. Гьемаца гьеб буха нилъер Аллагьас нилъее кьураб боцӀиялда нахърилълъун, Аллагьасул къадаралда нилъ разилъунгутӀи. Гьелъ нилъее кигӀан гӀемер Аллагьас боцӀи кьунаниги, гьелдаса закат бахъун, какал ран, гьемаца гьединан нилъеца гьеб хӀалтӀизе гьаби, гьеб буго нилъер иман щулалъи. Ва гьединго квешаб къадар бугонани, гьачи нилъее зарал кколебха, цониги нилъер бищун гӀагарав чиясе Аллагьасул къадар щвана. Гьемаца гьесие лъикӀаб дугӀа гьаби, сабруялда чӀей, гьеле бугила иман щулалъи. Цогиги цониги балъ цӀа ккана, Аллагь цӀунагин, гьеб гуреб цогидаб биха щиб балагь тӀаде бачӀаниги, гьеб Аллагьасдасан нилъее букӀин лъай, гьелда гьеб къадаралда нилъ рази рукӀин. Гьеб буго иман щулалъиялъе сабаб. Гьанже ахирисебги нилъер хварал чагӀазухъе зияраталъ ин. Хварал чагӀазухъе зияраталъ нилъ хьвадулел ругонани, диналъул вацал, гьеб хабатӀе рахиналдалъун нилъеда хвел ракӀалде щола. Зани бихьиялдалъун нилъеда, алхӀамдулиллагь, гӀарац, дуниял ракӀалде щоларо, хвел ракӀалде щола, нилъги гъоре ине рукӀин ракӀалде щола. Гьенир хабатӀе рахиналдалъун нилъер иман щулалъулаха. Щай гурелъул нилъер рекӀелъ хвелгун тӀокӀаб жо букӀунарелъидал. Гьединго лъикӀаб буго, диналъул вацал, нилъедаго цадахъ нилъерго лъимал ругонаниги, лъималазул лъимал ругонаниги рачине, щай гурелъидал. Гъо хабада вегун вугев чи нилъги гъура хабада регизе ругел чагӀилъидал, нилъер тӀаде рачӀинеги, нилъер лъималазул лъималде лъималазе лъазе букӀине. Гьанже ахир абунги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, щив чи вугониги жинда жаниб раб лъабго тайпа бугев, гьев чияс иманалъул гьуинлъи чӀамилила. ТӀоцебесеб буго жиндир рокъоб бугеб хъизаналдасаги, лъималдасаги, эбел-инсудасаги, Аллагьас дуниял тӀад бижун бугебщинаб жоялдасаги дуе Аллагьги аварагги вокьи. Аллагьги аварагги вокьи кинабго жоялдаса. Гьанчи нилъеца Аллагь абула, нилъее Аллагь вокьулинги абун, гьемаца вокьулин абун, какалги замана ралел гьечӀонани, жамагӀатал рачӀинаги нилъ гьечӀонани, гьемаца гъоб кӀалалъ абулеб букӀунха, хӀакъикъияб рокьи букӀунаро. Гьанчи кӀиабилеги иман щулалъиялъун бугеб жо буго нилъ цоцазе рокьи Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло нилъер рокьоб рокьи, махӀаббат цӀикӀкӀараб букӀин. Цоцазехун рокьухъе букӀунгутӀи. Гьанчи лъабабилеб абу буго гьеб, цоцазехун ццин бахъи букӀунгутӀи. Цоцазехун ццин бахъи бугонани, гьев чияс иманалъул гьуинлъи чӀамиларила. Гьаб заманалда нилъер гӀемерабги буго, диналъул вацал, гьеб, гьемаца цоцаз гьоркьоб ццин бахъун рукӀин, гьемаца хасго гьаб Рамазан моцӀ, гьаб Рамазан моцӀ буго, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъила жужахӀалъул кавабиги къалила, алжаналъул кавабиги рагьулила ва гьединго шайтӀаналъул кверазда синжалги ралилаха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб диналъул вац цоцазе бащун ругонани, гьеб бащизе гьабулеб жо буго шайтӀан. ШайтӀаналъул мурад букӀуна нилъ цоцазе бащизе, цоцазда гьоркьоб нахъасан гаргадизе, ццин бахъи нилъер гьоркьоб букӀине. Гьемаца гьаб моцӀ буго хасго гьеб шайтӀанги гьоркьоб гьечӀеб, нилъ цоцазда тӀаса лъугьине, гьемаца бищун бигьаяб моцӀин абураб моцӀха. Гьемаца хасго гьаб моцӀалъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккела, ццин бахъарав чи вугонани гъосда тӀаса лъугьайин абун, гъибат гьабун вугонани гъосда тӀаса лъугьайин абун, гьемаца гьеб тӀаса лъугьайин абун, гьезда хадуб ццин бахъун гьеб рекӀелъ къан нилъер бугонани, нилъеца иманалъул гьуинлъи чӀамулеб гьечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьаб иманалъул гьуинлъи чӀамизе, хасго рухӀ бахъиялда аскӀоб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже нилъер диналъул вацазе, иншаллагь, дугӀа гьабилаха. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا وبدلا وخلفا. اللهم احرز أهل فلسطين بعونك التي لا تضام. اللهم اجعل لأهل فلسطين نصرا ورزقا. اللهم انصر أهل فلسطين ولا ثبات. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر أفضل واجبر كسرهم واشف. اللهم إني أستودعك الله بيت المقدس وأهل المقدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نقول. اللهم اجعل النار المسلمين تحرق الأرض. اللهم صل وسلم على محمد. الفاتحة.